แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนา หากพวกเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนา หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Sādhu. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo yo anatthasañhito, ete te bhikkhave ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi Bhikkhū udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññisattā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññisattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ Taṃ sutvā ātappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā manussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacak kaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho sīladharo nāma tira Jinamuttamo mahātejo mahābhogo mahiddhiko, taṃsāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddho sīladharo nāma tilako ratanakkito, jinamutto mahātejo mahābhogo mahiddhiko, tassāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddho sīladharo nāma tilako ratanakkito, jinamutto mahātejo mahābhogo mahiddhiko, tassāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā yamarājāno tāvessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya tāvessuvaṇṇo cātummahārājikā yakkhagandhā bhaddabhūrito vessabhū sabuddhaṃ arahaṃ buddho tāvessuvaṇṇo namo buddhāya. Itipi so bhagavā no tāvessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya tāvessuvaṇṇo cātummahārājikā yakkhagandhā bhaddabhūrito vessabhū sabuddhaṃ arahaṃ buddho tāvessuvaṇṇo namo buddhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampacicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bhavanti uttama āhu. Namo buddhāya viradayo viragonāya virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ. Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bhavanti uttama āhu. Namo buddhāya viradayo viragonāya virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ. Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bhavanti uttama āhu. Namo buddhāya viradayo viragonāya virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama paṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ สัง paṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitte pamodati. Uttama a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Saṃ paṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ สัง paṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitte pamodati. Uttama a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Saṃ paṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ สัง paṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitte pamodati. Uttama a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Saṃ paṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ สัง paṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitte pamodati. Uttama a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Saṃ paṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ สัง paṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitte pamodati. Uttama a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Saṃ paṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ สัง paṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitte pamodati. Uttama a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Saṃ paṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ สัง paṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitte pamodati. Uttama a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Saṃ paṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ sabbāpatto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลส่วนนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งพระราชา พระราชินี พระราชโอรส พระราชธิดา คณะรัฐบาลและฝ่ายค้าน ทหารตำรวจ และสาธุชนทั้งหลาย ที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้ได้ส่วนกุศลผลบุญของชาติ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทพเทวา มีพระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ นางพระธรณี พระเพิง พระพาย พระแม่โพสพ พระแม่คงคา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่ได้รับความสุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับอนุโมทนากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เป็นกันแล้ว ได้แผ่ให้แล้วในวันนี้ ทุกตนทุกคนเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Añjali, vandā, abhivāda. Añjali, vandā, abhivāda. Dhammo me nātho พระธรรมที่พึ่งของข้าพเจ้า Añjali vandā abhivād. Saṅgho me nātho พระสงฆ์ที่พึ่งของข้าพเจ้า Añjali vandā añjali sādhu. ง่วงนอนก็เลยภาวะ สวดมนต์ไปหลับเลย บางคนง่วง มันไม่ง่วง ทำไงจะง่วง กินยา ยากล่อมประสาท กินยาแก้นอนหลับนะ ทีนี้มันก็ฟอก ฟอก ฟอก ฟอกมา พวกเราเนี่ยไม่ต้องกินยา เอ๊ะ มีใครกินยาไหมเนี่ย ที่มาสวดมนต์น่ะ ที่นอนบ่หลับมีไหม ไม่อื่นไม่ต้องถาม อันนี้มืออาชีพในการนอน ดี ดีเนาะ เออ โชคดีจัง สวดมนต์เนี่ยเป็นยาที่ดีที่สุดนะ ดี ยาดีที่เยี่ยมมาก เพราะว่าเราเวลาสวดมนต์ไปเนี่ย แต่ว่าต้องตั้งสติดีๆนะ เดี๋ยวมันจะสวดไม่เหมือนเพื่อนนะ หนึ่งได้ทำงาน สองได้ใจจดจ่อนะ อย่างถ้าใครจะเป็นโชเฟอร์เนี่ย ลองดูเด้อ ถ้าง่วงมากๆ ง่วงมากๆ ลองใช้สูตร เขามีสูตรอยู่ก็คือ ไม่ใช่กินกาแฟนะ สูตรนี้เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วจากญี่ปุ่นหรือเปล่า เออ คนเดียวก็ตามแต่ หรือหลายคนก็ตามที ทำเป็นชี้แล้วก็ท้วงไปออกเสียงนะ ไม่ หลอดไฟตัวนั้น โอ้ บ่ออกปานใดเว้ย โอ้ย ถนนเป็นคนหลายหาย คือทำอย่างนี้ ซ้ายขวาก็จับพวงมาลัย ไม่จะวางหมดนะ มันหายง่วงนะ เขาว่า ลองวิเคราะห์ดูนะ นักโชเฟอร์ทั้งหลาย ยายคิมนี่ไม่ต้องทำนะ เพราะว่ามือเดียว ก็ไม่เป็นไรหรอก ยายเป๊กช่วงนี้กำลังบาดเจ็บอยู่ ยายคิมก็เลยไม่ซิ่งละตอนเนี้ย ถ้ามียายเป๊กด้วยจะซิ่ง แข่งกันอยู่หน้าวัด แข่งกันทำดีได้ดีกันทุกคน ฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสไปร่วมถวายภัตตาหารเพล ได้ร่วมกันไปสรงน้ำพระ ได้กราบท่าน ก็ถือว่าครบสมบูรณ์บริบูรณ์แบบ เป็นครั้งแรกที่ไปของรวมญาติของเรา ก็อาจจะกำหนดว่า 16 ของทุกๆปีไปรวมญาติกันนะ ปีหน้าเราอาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำโขง ปีต่อไปเราจะเอาหน้าวัดเราก็ได้ ข้ามไปฝั่งนั้นไง แต่ต้องลอยข้ามนะ ทุกคนต้องลอยข้าม ก็เอาวันที่ 16 เมษาของทุกปีเป็นรวมญาติในชุมชนคุณธรรมนะ เพราะเวลาไปทำบุญ กระเป๋ายังไม่ขาดมั้งกระเป๋าเนาะ หรือกระเป๋าหนังขาดหรือยัง เออ ยังทนอยู่เลย โอ้ย ก็ใส่คุ้มเนาะ พวกเจ้าก็เลย เออ รุ่นสองก็ยังไม่หมดเนาะ เดี๋ยวขาดเมื่อไหร่บอกนะ รุ่นสามจะออกมาทันทีทันใด ต่อไปจะไม่มีที่เก็บอยู่ในบ้าน จะเป็นกระเป๋าทั้งนั้นเลย เออ กำลังดูกระเป๋าใหญ่อยู่ กระเป๋าออกงาน คือใช้อันเดียวเนี่ย เวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ขออย่างเดียวอย่าไปหลงกัน เพราะมันเหมือนกัน ก็ผ้าถุง ผ้าเปลี่ยน หมอนเหมือนตุ๊กตุ่มตุ๊กตาก็ใส่ในนั้นแหละนะ ก็เวลาไปต่างประเทศก็สบาย อาจจะดูก่อน บริษัทไหนที่ทำแล้วก็เป็นโลโก้ของเราเลย โลโก้ธรรมะกาลิโกใส่ใหญ่ๆเลย แล้วพี่เอทำติดปุ๊บ แล้วก็ต้องเขียนป้ายนะ ไปหา ไปหลงกันไม่ได้ เห็นม้งหนึ่ง ม้งปฏิบัติธรรม เขาทำ แต่ว่าต้องออกแบบ มันจะมี เรามีอุปกรณ์ ต้องมีอุปกรณ์ของเราพิเศษ หนึ่ง ม้ง สอง ร่มอย่างเงี้ย รองเท้าอย่างเงี้ย มันต้องเป็นแนวเดียวกัน คือคนอื่นหลงเรา แต่เราอย่าไปหลงคนอื่น คนอื่นหลงเรา ผู้ใดของสีคือกันเบิดวะ นะ ประมาณเสียนี่นะ แต่เราอย่าไปหลงคนอื่นว่านั้น เอ้า หมู่เขาต้นยางข้างหลังเขาต่อยๆ กับรถคันอื่นนั่นสิ ก็ประมาณนั้น คือสร้างให้เป็นทีมงาน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนะ เพราะว่าดูแลกันไป คืออาตมาก็จะใช้สื่อเป็นใหญ่ โยมก็อยู่ในสื่อนั่นแหละ ให้คุยกันเอง คำสั่งลงไปในนั้นแหละ โยมก็ให้ดู เรื่องรวยเรื่องไม่รวยก็อย่าไปลงในวัดของครูบาอาจารย์ วัดของลูกศิษย์ ให้ดูในอีกอันหนึ่ง โฮมโปร เออ ไม่ใช่เหรอ เออ เริ่มง่วงแล้ว เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนั้น ก็แสดงแล้วก็แสดงนั้นละ เราหนักแน่นพอ ธรรมของเราไป มันก็ปุถุชนก็ธรรมดา มันก็ธรรมดาบางอย่าง ก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันก็ ท่านไม่พูดไม่สนใจเรื่องนี้หรอก ไม่มีว่า ไม่มีด่า ไม่มีหนา ไม่มีตื้น ไม่มีอะไร ท่านไปของท่านสบาย ไอ้เรามันยังปุถุชนอยู่ก็ธรรมดา อยู่กับคนให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา ถ้าอยู่กับปลาร้าต้องตำมะละกอ เนาะ เอา มีใครจะถามอะไรไหม ก็ง่วงเพราะเขาอยู่ มันก็สิหลับดีเนาะ พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ อื่นนะ พรุ่งนี้ตอนเย็นอาตมาก็ต้องไปเทศน์อยู่หนองหิน เขาปฏิบัติธรรมอยู่วัดอะไร กิ่งไผ่กิ่งเกยอะไรนี่แหละ เอาโยมมาไป เทศน์กัน อาทิตย์นี้น่าจะว่างเยอะอยู่ เตรียมตัวนะ คนที่ยังไม่มีพาสปอร์ต เดี๋ยวจะให้ไปถ่ายในวันเดียวเอาเลย พี่เอยังไม่มี อ้อย จอน แม่ออ เอ๊ะ ใครยังไม่มีนะ อยู่ตรงนี้มีไหม ยังไม่มี มีใครอีก แอด พี่แอด แอดทำยัง น้องแอดทำยัง น้องแอด น้องแอด คนเหมือนอายุมาก แต่ไม่ได้เรื่อง ต้องน้องแอด ถ้าเป็นพี่ต้องรู้เรื่อง แล้วไม่ทำต้องไปทำด้วย ไม่อยากแล้ว ไปด้วยกัน มีไปด้วยกัน เพราะว่าต้องให้ไปเห็นของจริง คือพระอาจารย์ปรารถนาจะทำศาลาเชียงทอง เดือนนี้ก็จะเสร็จแล้ว แบบมันนะ ไม่ใช่ศาลาเสร็จนะ แบบ แต่ตัวเราก็เริ่มสตาร์ท อันนั้นเราสบายแล้ว เรามีงบในการทำ ก็จะทำสูงอย่างเงี้ย เวลาเก็บของ โยมไม่ต้องไปห่วงวัดหรอก ปิดประตูไว้จบเลย เวลาน้ำท่วม เราทำอาหารไปแจกดีกว่า เหมารถก็เหมือนเราไปแจกกันล่ะ ก็เห็นแล้วล่ะ ใครเก่งเรื่องอาหาร ใครเก่งเรื่องเสิร์ฟ มีแต่เด็กเสิร์ฟนั่งอยู่ตรงนี้ โต๊ะจีนเราก็มีเลยนะ เดี๋ยวที่ตรงนั้นก็เหมือนพระอาจารย์พูดเมื่อเช้าเนี่ย เดี๋ยวขอ ถ้าไม่มีใครเป็นนางเทียม นางทรง นางแต่ง นางต๋องต่อไปก็จะเอาเป็นที่เป็นประโยชน์ แล้วก็จะสร้าง ไปคุย เรียกพยาบาลอะไรมาคุยกันประชุม แล้วก็ให้หาที่จอดเรือให้เขาทำที่เก็บเรือให้เขาสวยๆ ในวัดมันน้อย มาเก็บมันรกเฉยๆ ปีหนึ่งแข่งครั้งหนึ่งก็มันไปให้เขาเก็บตัวนั้น แล้วก็ให้เขามานอนเฝ้า เอาตู้ยามให้เขาตู้หนึ่ง นอนเฝ้าเลย ก็กลัวมันหาย ให้เขา แต่ว่าอย่ามา ไม่ได้นะ ไล่ออกจากข้างวัด ก็จะทำให้อยู่ ทำโครงเหมือนบ้านสวยๆ ให้ จะไม่ต้องหนัก แต่ให้เรืออยู่ได้ แล้วก็กันน้ำกันฝนไป มันก็ ทีนี้ก็ เพราะตรงนั้นสูงที่สุด เวลาเราไปทำอาหารมันไม่ท่วม ไงเศรษฐีใหม่ ทำไมหน้าบูดหน้าบึ้ง หน้าตึงอะต้องเนี่ย หงอยเลยแหม นั่งไกลกันกับยายอึ่งอะ สนทนาพาที โอ้ย หลานสาวนะ พามาด้วยสวดมนต์เนี่ย มันมีความสุข ไปเล่นน้ำยังไม่เหนื่อย ปกติมันต้องหลับเหนื่อยนะเนี่ย สาวน้อยเนี่ย สนุก ถูกใจเธอมากเลย พรุ่งนี้ก็วันพุธเนาะ ก็ปกติทำบุญสุนทาน ใครใส่บาตรก็ใส่ไป ใครตื่นสายก็ตื่นต่อไป ก็เปลี่ยนเป็นตื่นแต่เช้า ถ้าเช้าเกินมากก็จะไปรบกวนลูกหลานมาก ก็เอาพอดีพอดี ใครบ่นมากก็ลดลง ใครขี้โกรธมากก็ลดลง ใครขี้โลภมากก็ลดลง ใครอยากรวยมากก็ลดลง เดี๋ยวมันมาเอง อันนี้ยังไม่ได้เลย เถียงกันเรื่องเงิน 6 ล้านแล้วยายเนาะ จะให้อย่างนั้นจะไปอย่างนี้ โอ้ย ถามยายรันวันนี้หัวเราะเลยอาตมาเนี่ย ขนาดนี่แล้ว ไอ้คนจะช่วยมันจะช่วยยังไงนะ ถ้าเป็นศาลตัดสินเนี่ย อาตมาก็ให้แพ้ตั้งแต่ในมุ้งแล้ว ถูกยกให้พระอาจารย์หมดเลย แต่เหลือไว้ให้ลูกจักหมื่นสองหมื่น เอา 200,000 300,000 ไปหน้าเรื่อยเลย เดี๋ยว ไม่ได้ ต่อจะเป็นล้าน 2 ล้าน พูดตอนนั้นก็เป็นการกระทำทาง พระอาจารย์เห็นมาเยอะแล้วพวกนี้ ถูก 8 ล้านแล้ว ลูกศิษย์ก็ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเยอะ สุดท้ายมันก็ไม่เข้าวัดหรอก ไม่ต้องพูด บางครั้งไม่ต้องพูดนะ จัดการ เอาตอนเป็นๆ เนี่ยยังไม่ถูกกันเนี่ย ยังไม่มีกันเนี่ย ทำไมล่ะ ไป มาช่วยไหมล่ะ มีไหมล่ะ อย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่ามีเหมือนเอาให้เยอะนะ ช่วยเหมือนพวกเราช่วยกัน เนี่ยของแท้ ของแท้ นอกนั้นแล้วเทวดาเขาจะช่วยเขาเอง เพราะพวกนี้เขาจัดการของเขาเอง เขารันหน้าที่เขาเอง เราเข้าคิวคอหรือยัง ไอ้ตัวนี้มันหายากนะ มันมานี่ อันนี้ไม่ถึงเวลาหรอกนะ แต่มันก็ต้องนะ พวกไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นเลย บางคนก็เล่นมานานแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปออกที่ถ้ำกระบอกสักวัน ถ้ำกระบอกเนาะ เออ เอา มีใครถามอะไรไหม มีไหม แม่ปุ่นถามอะไรไหม แม่ปุ่น ไม่ถาม ไม่ถาม ไป ไม่ถามก็กราบพระ ไปพักผ่อนกัน